otsustasin sisetunde järgi, et ma järgmised 10 aastat proovin arendada ennast kui profiboksijat. Kui ma trenni teen, siis alati ma pean püstitama endale mingisugused eesmärgid. Seekord ma olen siis püstitanud endale sellise eesmärgi, et 5-6 aasta jooksul tuua Eestis profitiitel, mis võiks siis olla Euroopa meistrid võõ. Minu vastane on Kreekast pärit, tema kohta ma informatsiooni palju ei tea. Eesmärk on lõpetada see mats KO-ga. Ma võistlen 13. mai number 1 fight sol. Mul on hea meel sellest turniirist osa võtta. Ma teen head koostööd Garanti spordiklubiga. Oleme head sõbrad. Publik kindlasti näeb mind veel kiiremana, võimsamana. Usun, et ka tuleb löögijõudu kõvasti juurde. Minu nimi on Mirko Moisar. Kohtume 13. mai Tondiraba jäähallis. Number 1 Fight Show!